nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring... Pinasa na ni Presidente Rodrigo Duterte ang sa iyang pagsilensyo may kinaraman sa issue kan West Philippine Sea. Ini may kinaraman sa pinakahuring tensyon entry kan nasyon asin China matapos ang pagtinir kan presensya kan Chinese vessels sa Julian Felipe Reef. Sa televised cabinet meeting kasubanggi, sinabi kan Presidente na magiging madugo sana kung padagos na ipipirit kan Pilipinas ang pagklamar kaini sa pigaaragawan na teritoryo. Wala manin mangyayari maski ano pang gibuhon dahil sa pagtubod kan China na sa indaan na sambit na teritoryo. Yan ang pangalas na bang bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kg pack. Save up to 120 pesos. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di ka Maray na malipot-lipot na kaagahon sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. lali ng naghihintay. Na pagpaabot minin pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagiromdom na sa paghampang nyato kan kasiributan. Mahal na Diyos, dapat pirming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan na tabi, minarespetar sa lambang saro sa Indo, kasabay ang paglaom na yaon man kamo tabi, nagaantabay, sagkod man kitang alas 10:30 nin pagkaudto sa paagikan informasyones na nakakalap kan sa Indong lingkod, pagtukar kan mga istorya lokal, nasyonal, paminsan internasyonal. Siyempre, sa luwas, sa 1st District, Pading Jomar, 2nd District, kumpareng Jimmy, sa 3rd District, si kumpadreng Al sa 2nd District, 3rd District, si kumpadreng Jimmy, katuwang man si Ans Galero, Renz Luna, asin si Luens na Barcena, sa Manibela yaon dyan, si Henry Boy Mata, sa technical control, ang sa kuyang kapartner ngunyan, June Napolis, the man from Poland. Sa newsroom, nagwawagayway po dyan. Ang samuya pong malalauman, the ever reliable,
the jack of all trades, the man for all seasons, News Manager Mardela Daing Iba. Production Center, yaw po ngunyan ang Angel ng DZGB AM, Angel Mustaza. Tandem, Richard and Arvin. Diyan po sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Marhay na aldaw, hali po sa Pilipinas, sa gabos na naka-log on sa website mi sa Facebook, ang official Facebook page kang DZGB, DZGB News Online. Paki-share na sa natabi, tanganing dakol magkitang maserbihan, magdakol-dakol man ang viewers niya to. Lalong-lalo na po sa mga yaon sa ibang nasyon, pati na sa mga iba-ibang parte kan Pilipinas. Siyempre, yung mga nasa AM bad, hain kamutabi, kadakol bagang paradangog po na lasingko, no? Sana yaong kamutabi nagsustinir, mantinir, tanganing makadisponer. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Good morning dyan sa mga taga-Daraga. Me gusta Alcalde Vic, marhay na agatabi isay mo. así. Me gusta Buda sa satuya man na barkada pa dyan si Alex na Kumiya, ang pamayo po kan MDRRMO. ecstasy. Extano. Diyan sa gabos na taga Ilawod, San Roque, sa market site, Candaraga. Good morning kay Kagawad Paul na Miraflores. Kagawad Paul, long time no hear, long time no see. Kumusta si Diego na Miss Holas? Albay District, good morning dyan sa Barangay 16, Washington. Bagong Bayan. Mga taga-tula-tula, Marquez. Diyan sa Marquez pa sana. 2,842 ngunyan na paradangog sinda. Marquez pa sana yan. Anong pinag-titimo-timo lamang dyan o pinaghanda sa Marquez para sa panguntuhan? Kabangan, syempre digdi man po sa Saudkan Legazpi. Aray na aga dyan kay Kasagtabi sa Albay District sa Saudan. Aligas Pitabi, maray na aga sa gabos na taga Victory Village, 27-28, Manay Selmang Bahoy, maray na aga tabi sa imo, Kapitan Joy Bahoy, good morning. Siring man dyan sa mga taga Gugun, sa Pig Sabay, Pigkali, Sabang Baybay, maray na aga. Rawi San Roque. Good morning. Diyan sa sentro kay Madam Pilar Akende sa Gold Street asing Good Luck Novelty. Morning tabi sa Indo. Sa kuyang numero sa cellphone, kung Globe tabi ka mo 0926 o 0926-0156-020 sa Globe. Sa Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Yan sa Smart. Pwede man ka mo sa sakuyang Facebook account. Hanapon lang tabi nindo ang sakuyang Facebook account. Pio Fernandez. Okay, sa Messenger. Yan. Diyan po sa mga nakaantabay sa DZGB News Online. Good morning. Pwede ka mo dyan sa chat box tabi kang DZGB News Online magpaabot po nin mga pataratara. Let's go! Nakatikim ka na ba ng lupit na humahagupit? Yan ang tinatabi ko. Nakatikim ka na ba ng lupit na humahagupit? Saka. Nabulabog ka na ba ng kulog? Tinamaan ka na ba ng
Segue lamang kita. ng lupit Dami na problema. humahagupit. Yeah. Problemang humahagupit. Nasa pool ka na ba ng bato ng tirador sa ulo? Saka. Nasa pool ka na ba ng bato ng tirador sa ulo? Aray ko. Nasa bugan ka na ba ng bomba? Matindi. Naibala ka na ba sa kanyon? Nasa pool ka na ba ng bato ng tirador sa ulo? Kuya, naibala ka na ba sa kanyon? Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Sus ko. Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Maray na aga. Papa Rondon Ricafort, ang Chief Camp Provincial Youth Development Office. Inilabutan ka na, Puwerte daan tugtog. nakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Saka. Mga segue man sa napuyan. Ano, sa satuyang oral daw na, Sus Maria Josep, di mo na maintindihan. Nalaban po digdi sa satuyang kinaban. Ano, sige, dire-diretso na muna kita. Kan mga istorya dyan sa luwas, aramon ta, na inisyal na bungkaras kan informasyon dyan sa 1st District kan Albay. Kumpadreng Jomar, marhay na aga, please go ahead na. Salamat Pading Pio. Dai sa lagbok kang Sarong Resort sa Banwaan kan malilipot ang persona na nagpositibo sa COVID sa syudad kan Tabaco na aligadong nag-check-in sa resort sa malilipot kan mga nakalis na aldaw antes na nagpositibo ni sa COVID. Aha. Ini ang kinumpirmar ko niyan sa DCGB News kan may sadiri mismo kang data na pigpangaranan na resort sa pagsasabi na kan kontakon siya kan City Health Unit kan Tabaco kasudma para sa contact tracing asin ipaisi sa iya na ang personang ini nagtutuga na nag-check-in sa iyang resort. Piniling din da sulagbok wala man dumana arog ka itong pangaran. Tiba adda talaga naglagbok kumpadreng Jomar. Ando da pwedeng dahil man talaga nagduman, pwedeng dahil naglagbok, pwedeng ibang pangaran ginamit. Yes. Oho. Sige. Ang personang nagpositibo, kay riba duman sa 10 na nagpositibo sa syudad ng Tabaco ka nakaliis na Domingo na nag-i-restore sa nasa sarong compound. Yan, so pinag-apod na one time, big time man sa Tabaco. Roger Onat, sarong pamilya na nag-i-restore sa sarong compound, positibo sinda 10, dali 11, sa contact sinda kay tungso, pigsasabi na nag-check-in man. Okay. Ang nag-check-in na sa pigsasabi, saruining driver kan sarong opisina nasyonal na ano ini, kumbaga regional office na nakabase sa Legazpi. Susayang amo na itigmamaneo, negatibo naman ito sa COVID. Dito nagpositibo. Negatibo so bossing niya. So driver itong positibo, nagtuga nga ito na nag-check-in siya. Nagtutuga na nga ni. Na dyan ako nag-check-in sa resort na yan. Roger. Kaya nagday sa pangaran. Nagtago ka, nag-ibang pangaran. Sinabi kang kagsadire, na ngunya na aga sa pag-iolay kang DCGB nyo, na kung tutuluman agad na, halimbawa, nag-check-in man agad sa saya dahil maginamit sa tunay na pangaran o kaya dahil naglagbok, nagtutubod siya na daiman ini na mga customer na naulakitang kung sakali sa banggi, dahil mga swimmers. Dai manin ibang customer. Ibang customer na naka-check-in man sa ibang mga arong-arong. Igonin kuro kwarto, kumpadring Jomar? Dakol na kwarto. Tagaro style hotel? Duma nag-check-in si Paling. Oo. May iba man na customer, pero bako man so mga para karigos. Oho. Kaya
Garo daing kung ini lang kung totoo na naka-check-in sa inda. Pero dahil man sa record. Oh, tada man Halimbawa pangaya na naka-check-in man ang kadandigdi, may pagtubod siya naligtas man itong sa mga customer na para karigos. Dahil man ini dahil man ang customer sindang banggi na nagkararigos. Oho, nagbanggi daan nag-check-in. Opo. Oh, nag-overnight. Overnight. Overnight siya. Yan. Opo. Ano ang dalagan kan resort na so talagang pwede kang lumaw kan auto mo na pwede kang dai magpirma o maglagbook. Pwede kang maglawag kang auto pero obligado kang maglagbok. Oho, yan. Kaya bali nangyayari na sana so option sa lugod, pwedeng dahil man talaga nagdumantay dahil sa lagbok or pwedeng ibang ginamit na pangaran. Iyan. Kung sabi kang gagsadiri, kung nagkadigdi man ang ganyan yan, manamang na dahil man niya kinapiktaran. Pero nagpasiguro sa kagsadiri. Oh. Sa mga tawuhan, makwarintina ngo na ngayon kami 14 aldaw. Tako nakadigdi man ang gadbaga ngayon, ang kung takayin sa tawang ko, baka nakapangkuhan. Nya. Diyos Mario Joseph na pangyari. Pasiguro na lang siya. Pasiguro. Tama ito, pasiguro. Kung sakali man ang gadbagyang iyo, baray kung dahil, di na yung problema. Iyo. Kung nagdigdi man ang gadbagyang ngayon, tapos nagdigdi may darang hilang, Nya. pasiguro na ngayon kami. Iyo. Pinasara niya nga sa sayang resort, kung kasunma. Sarado mo na. Kabangang Hindi kaya bulan. kung masara, Jomar, sa mga tao ko man ngayon nga, hindi yung ano yun yung kontak, kaya magralaw mo na digdi. Iyo. Kasabay kayo si Mayor Rolly Bulante nag-iisip na kung mapipwede na ipasarango na ang gabos na resort sa Malilipot, iibuho niya. Pero kay puwan niya, pangunay ng ikonsulta sa mga nanunungdan arog ng sa DILG saka sa IATF. Iyo. Bilang precautionary measure traffic ang lokal na gobyerno, Jomar, ngunyan lang daw posibleng magpaluwas ng opisina advisory na ito mga leisure activities and pati na sa mga may sarili kang resorts, posibleng i-regulate or i-temporary suspend mo na ang operation kasi iwan na yan, pangandamta sa mga sa ining nagdadakol na kaso ng COVID sa pagdaraning na mga LGUs. Dahil gumili ng tatabi Jomar ang Malilipot, saro sa mga nanutaran na talagang negative sa kanya ang kaso ng COVID. So, bilang paghahanda man, na i-regulate or i-suspend temporarily ang operation ng mga lalo ng mga resorts natin. Ang plano niyan tabi Rinteo ni Mayor, sa iyang solisyon niya na iluluwas niya sa pagtiripo na ipapapod niya ngayon, at importante na makonsulta niya ang DILG, IATF kung mapipwede na ang MGCQ yung lugar na dahil manakaso nin ano pa man na COVID, makapagpasarakan mga resort bilang precautionary measure. Bilang precautionary measure. Yun ang pinagasabi mga kumpadring Jomar na the government can just do so much. Apa. Yan. Ngunyan di, pag ipinasara baga paano ko konsideraron man, lado ekonomiya, mga yaon yan nagtatrabaho, kahirak mga kumpadring Jomar. Tapos titimbangon, lado kan salud, general welfare, papaano mo iyan tabi? Kaya, nasa MGCQ, anong malilipot? Sige. Basta pa di, tabako baga sarado ang resort, ligas sarado ang resort. Sabi kan mga resort owners, hindi nagdaragsahan sa Malilipot. Madalagan dyan. Sa Malilipot. Sige. Kaya dako lang man nagkadabagan na i-considerar as hindi yan pag-urulayan kan local government po niya na aga. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar.
Sa mga dagdag na istorya, you can just see picture out tabi an impact bagad yun nin sarong simple sana. Dahil tamang pinaghagad, simpleng breach nin protocol, sarong single breach nin protocol kung gura no an impact sa kagabsan. Ha? Ito man pa, driver nin sarong ayon sa gobyerno nasyonal diyon, may opisina sa Legazpi. Nag-positive. Nagtutuga. Nag-check-in nga ako dyan sa resort daan. Nag-check-in ako dyan. Iniling duman sa logbook. Day manin ngara na arog ka ito. Natural day man gayud matuga kan ngaran. Ng 10 natangay O baga siguro man na malakas ang dati. ibang haran ang gamit. Sabi kan sa tuyang texter listener, puwerte yan ang mga sunata. Ay nago. Sige, taon-taon tababeltadahan tapo yan na istorya ni Compadreng Jomar. Buda iba pang mga istorya man yato sa lado nasyonal. Buda iba pang reports dyan sa luwas. Establish niya itong linya. Okay ang linya ni Pading Jim. Hindi ba naputol? May problema dyan. Kanakaaging semana, may nakaing-ing sa satuya. Ang mga paraoman niya to, dyan sa 3rd District kan Albay na mga problema na barato na nga ni iso bakal sa saindakan paroy. Na problema pa, nagbagyo. Dahil nagbabakal na kan sa indang mga produkto. Isihon ta kumparing Jim Marhay na aga. Go, go, go. May problema tabi pa may problema ang mga paroma digdi sa Libon at siniba pang area digdi sa 3rd District dahilan sa nagdektarar nin buying holiday ang mga private traders mantang sa NFA clean and dry and pigbabakal na paroy dahil man nagbabakal kan presko matatandaan bago nag-abot ang bagyong Bising kaso-kaso sa mga paraoma sa pag-ani ka na mga produkto nila dahilan sa pagkatakot na umaraplaan mga ini magkasarayang sa naman. Mabo yung naani ini tabi pa de. So dating presyong 16 pesos kada kilo. Iyo. Buminagsak nin 14 na sana. Na buminarato, buminagsak ni 2 Kan Sabado. pesos. Kan Sabado ini. Oho. Ngunyan ang mga parauma nagduwa-duwa na. Dahil nang una iremisa, mahalat-halat na makabaagi ang bagyo na baka uminit, mabalad ninda. Ang problema, nagdeklarar na ngunyan dahil nalugod nagbabakal sa mga private traders. Nako. Dahil na ninda ipapabakal iningkwan. Mga produkto ninda dahil mapatinin init, dahil nin drying facility digdi. Ano ang rason kan private traders na nag-buying holiday sinda? Ang pagtubot na baka dainin mga drying facility o kaya para noon na susayandang mga bodega. Guda-guda tabi pa din sa pagbarakalan kayo na nung bago magbagyo, 14 pesos. Gulpe yung sunag remesa. Yeah. O ngunyan, kahuro niya to nagkonfirmar kayo si Sir Mau Alcirano kan Libon. Ngunyan, nagsugo nga ni siya kan nakaaging Sabado na nagsugo sa NFA digdi sa warehouse sa Libon nakulang nga bodega ini kan NFA para pakihuro na kung pwede bakalon maski bako clean and dry. Iyo. Ang question taka nag-report sa iya so sinugo niya ni Sir Alcirano hali sa NFA. Iyo. Lockdown niya boss. Nako, lockdown. So Lockdown ngunyan naghingawa kita tabi pa dita. So barkada niya itong dating budigi, warehouse manager digdi, si Sir Jude Barcenas, kuya na pala dyan sa syudad kan Legazpi. Ngunyan bago na nakadestino digdi, pinag-ingawan niya, tabot na naman na mag-aparisir duman, yun na nga niya, pasiguro man kita, maski sa ina sa nakita digdi kumiling, may mga informasyon na nga positive dyan, positive digdi, pasiguro man kita. Ngunyan, naghagad kita kan cellphone number kan bagong na warehouse manager rin si Servino Pahid Jr. Maringan niya, nakontak niya ito ngunyan na pagkagatabi ba de? Nasabi, konfirmado na nag-lockdown mananggad sinda nintulong aldaw. Inulit na suagum kan sa indang sa empleyado, positive. anong kuan yan? Anong bodega sa ina lugar? NFA bodega sa Libon. Yan, lockdown in 3 days. Tapos na tabi pa din sa 3 days ta. Ighalat sa naninda na maswab test so agum
kan sa kan ka gitong so agum kan na empleyado ninda nagpositive ngunyan pasiguro man sinda ta positive sa agum kay to pinaswab test ining so nagtatrabaho sa NFA nagluwas na sa resulta negative tabi pa de kaya Yan. balik na sila sa normal ngunyan. Buwelta na sa normal. Na tiyempo kan pagpasiring duman kan sinugo kang mau kan libon lockdown. To confirm man ang na lockdown in 3 days. Yes, kopya. Ngunyan, digdi niya to na pag-araman na kay Sir Bino Pahe Jr. Ang warehouse bagong destino digding warehouse manager sa Libon na istek sinda talaga duman sa clean and dry dahil sinda pwedeng bumakal ki presko dahil may man nga wala man nga kami mga pasilidad sa drying facility Iyo. wala si dryer sinda kaya duman sa nasinda sa clean and dry ang mangyayari kan babakalon mga sa mga farmers alangon na nga paalangon na ninda kaya na yung posibilidad sa NFA sa'yo na ngunyan ang posibilidad malalapa sa mga inanikan mga farmers. So yan ang dakulang problema. Si isa yan makakatabang sa sainda. So gobyerno na dapat iyan magbakal. May may seleksyon sana kan kalidad kan paroy na babakalon tabi pa de. Problemado ngo yan ang mga farmers digdi sa 3rd district. Dahil man kuta na kita inagihan kan na bagyo. Dahil man kita rinabasan, rinapado digdi. Ang question, tambak-tambak ngo yan ang mga paroy na ipapabakal dahil man nagbabakal. Mapo yung bakalon o may nagbakal man, 14 pesos bagsak ang presyo kan produktong paroy ang pigsa sa parngunyan kan mga farmers dito sa tercer distrito kan Albay. So ang rason sa gobyerno primero sa NFA dai nagbabakal ta an ipipabakal ngunyan kan mga paraoma so hinarvest bago magbagyo na day pa man napapamarata, sige pa ang uran-uran. Iyo, day man kiinit. Day kiinit. Ang gusto kan NFA, kan gobyerno, clean and dry. So, duman, sibog na sa mga parauma. Wala Sa na. mga rice traders naman, ang rason, nag-buying holiday ta, day man sindanin. Posibleng day nang maistakan, day man sila drying facility so iba. Yes, ta, nakabakal sindakan mga so bago siguro bago pa magbagyo dakol sa mga nagremisa sa inda. Dakol na kuha na binarakal-bakal na ninda sa barato ng presyo bagsak na nga dahil pangani sa bagyo buminagsak na sa presyo. Binagsak nila sa presyo ta napiritan man sa mga parauma na maski sa rice trader na pribado nagbagsak presyo ipinabakal ta igwa lamang. Roger. Yun, no? So anong nangyari tambak suyaon duman sa mga rice trader na day man sindang mga drying facility, kaya day na sinda maakomodar panibagong offer nin mga parauma na ani. Iyo. Nako, sige. Luwang bagay ang naisip mo niyang kanibang farmers, baka man conditioning Yan, tibaad kung igwa nga ni naghihiro na naman dyan sa sistema and then eventually, dahil taman pinaghahagad, o kita nag-ispekular sana, eventually, tibaad may magmanipular naman kan supply and demand and apektado na naman ang sana presyo. dahil man mag-arap kanin kay si Pantabi pa. Diba? 14 na sana. Iyo. Baka farmers wala na kipadumanan, makaibagsak na sana naman ini 12 pesos na sana. Ay, Yes. sana paduman man sa mga farmers na grabe man ang paginguwa. Iyo, tama-taram, gulpi pa ngaya kaming istako. O no? Oo. Uy, Mas maringaning ita maging kwarta pa lamang. yan, sige, sige. Yan ang nakulang problema. Sige sa yan yung pwedeng umintervenir sa sainda na tabangan ang mga paraumang ini sa ibong kan an NFA yun sana duman sila sinda sa clean and dry ay na sinda maduman sa yun mapabakal kasi ng paroy. Roger Kopya. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim. Taod-taod, kaulayon tada ang provincial agriculturist kung available pa no. Si Madam Che Ribeta, maihatag tayan, maipaabutan ang sitwasyon and kung anong pwedeng intervention kan gobyerno provincial para sa mga paraoma po dyan sa tercer distrito kan Albay. Butobot kan Palasyo Malacanang, Paparoy Baclao, nagbutobot na tabi, unin na po. Sinyala dapat itama ang mga relos. Philippine Standard Time for Pag-asa, it's 9:31 in pagkaaga. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. United Home.
Bahay ko to. Protektado ng United Home. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Nestogrow, para sa kompletong nutrisyon. Choose Nestogrow. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payasing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakala ko kimanok sa Nong Smith Shop.
Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa noong meat shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic ayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po tabi no, standby all units ta nakontakta si Madam Che Rebeta ang satuya pong mahiguso na provincial agriculturist kan Albay and ipapaabot ta na ining sitwasyon na na-report ni kumpadreng Jimmy na yaon dyan po sa 3rd District regarding po duman sa mga paraoma. Madam Che, marhay na aga, si Pio po kan DCGB. Thanks for taking our call and good morning po. Hello, good morning po, Sir Pio. Good morning sa Gabos po na nag-antabay sa DCGB. Opo, mga tugang, Yes ang kahuron tangon yan si Madam Che na Rebeta, ano, sa tuyang provincial agriculturist. Madam Che, tabi, may sitwasyon po duman sa 3rd District, katatapos pa lang kan report kan sa tuyang koresponsal duman si Jimmy Nasalita, sumanga paraomata na mo problema na po, Madam, tadain na sindanin napapabakalan kan sa indang inaning paroy, lalo na sumanga nag-ani baga na so iba naghinggut man na maani antes na mag-abot subagyo tanganing mapakinabangan pa lamang, pero ang sitwasyon is nagkaigwa daw nin buying holiday so mga private rice traders ta siguro pano gaydo sa indang mga istakan and daiman sindang mga solar drying facilities and kung mapasiring man sa gobyerno sa NFA nagsasayo man daw yung NFA ta ang gusto daan na kan NFA ang bakalon so clean and dry which makes na itong so mga paraoma dahil na po ni nabibentahan ko niyan kan sa indang mga paroy. Tibaad po, Madam, any information on the matter tabi, Madam Che? Ay, opo, sige po. Sa ngunyan po, daimang kayang report sa muya yung mga municipal and city agriculturist po na may buying holiday po yung mga traders natin. Pero po, kang sero kaya, may nakasabi na sa kuya, kaya digdi po ako sa ginubatan. May mga traders din po talagang nagbabakal pa kiparoy. Sabi sa kuya kang saro, siguro nga dahil nga nagbakal nga ni, sabi mo nga ni po, so mga ang traders kang bago mabagyo, dahil nga talaga po sindang laagan ka ito, kaya dahil sindang nagbakal. Pero ngunyan po,
diretso po ang pagbakal ng mga traders. Siguro po, i-confirm ko po ngunyan, iikot kasi po ako, kahapon nag-ikot ako dyan sa 3rd District, di ko yan na information yan. Nag-ikot lang po ako at tiningnan ko po ang lahat kung may mga damage po tayo ng bagyo. And ngayon nga po, punta ako ng 1st District. So, i-confirm ko po yan, Sir Pio, if ever mayroong holiday ngayon at i-ano po din natin doon sa NFA, mapatabang din po kita sa NFA kung ano man po ang magigibo natin. Kaya ang NFA kaya po talaga is clean and dry ang binibili at wala din po silang mga dryers, sabi nila. Hindi daw nagpa-function ang kanilang mga mechanical dryers sa mga bodega ninda. Kaya po, i-confirm ko lang po sa mga mouse natin at saka iikot po ako, Sir Pio, kung ano man po yan, mapatabang kita po kung paano ang tabangan taan sa tuyang mga paraoma. Ayun Thanks po Ma'am Che sa asigurasyon na ining sitwasyon maaktibaran niya to. That's why nag-contact kami dyan sa Indo tanganing makatabang kita sa paghanap nin solusyon sa mga arog kaining sitwasyon, Madam Che. Tabata, ang buying price daw is 14 pesos per kilo, Ma'am Che. Tama po ba yan? Depende po yan sa traders. Pero dito po sa Ginubatan, kasi yung sa Rumi pa po, kayang tenant duman dyan sa may balod, nagpabakal, inapot ko, how much po ang bakal sa imo? Sabi niya, 16 pesos. 16 pesos 16 pesos pa. per kilo. Sabi ko, opo. Sabi ko, magayon po ngayon ang presyo. If ever ganon. Opo. Pero i-confirm ko po ngayon, sir. I-ano ko na yon ang ating mga presyo ngayon ng mga traders natin para maano natin kung depende kasi po sa location. Ang ibang traders 16, ang iba 15. Pero di pa ako po nakaano ng 14. Baka po 14 na ngayon kasi walang init, walang po, parang ganon. Ganon sila ang mga traders. Opo. Kasi kung daiman nadadry nila, talagang grabe ang moisture content mababa man talaga po ang magiging niyan. Bali ang weight po niyan. Kung ganyan wala tayong magandang solar dryer or mechanical dryer. Dahil sana po, Sir Pio, if ever ikot po ako ngayon, ko lang yung We thank you very much, Ma'am Che. Yun ang purpose tanganing maipaabot sa inyong informasyon and maaktibaran ta po And by the way, Ma'am Che, initial info kung igwa na po kamo nag-gather, igwa maning impact duman sa satuyang produktong agricultural, so ining pag-signal number 1 ta and signal number 2 sa nagkapirang lugar kan Albay. Go ahead po. Opo, so i-update ko po kayo, Sir Pio, ng lahat na yan. I-confirm ko po kasi nagre-report po kami pag ang mga mouse nagre-report po na nagsusubmit sa amin, signed nila na talagang yan po ang nangyari dyan sa Pero sa pag-ikot ko po kahapon, hindi naman masyadong nadanyaran si crops natin. Sa mga corn nga, Tirindog pa man, duman. Ito, galing po ako ng Ginubatan, Uwas, Ligaw, Pulangi, Libon, ikot po kami, Daraga. Tapos sa 1st District po ako ngayon. Titingnan ko po at hinihintay ko rin po mga reports nila na kung talaga, lalo sa 1st District po, baka mayroon baka sobrang ulan doon kasi ibabaga po doon, signal 2 sa kanila, signal 1 dito sa atin sa 3rd District. Kaya po, titignan ko po ngayon kung yung mga reports po nila, yung damage report po, Sir Pio. Update po kita pagkatapos po ng pag-ikot ko po. Opo. Ma'am Che, is there any reason, halimbawa, igwa namanin mag-artificial spike up kan presyo kan produktong agricultural sa mga merkado? Parang wala naman po. Kasi wala naman, hindi naman na danyusan po masyado iniisa to yung mga crops ngayon. Parang ordinary rain man lang po. Ganyang dati, hindi naman siya talaga sobrang lakas ng hangin at saka ng ulan. Kaya nga, thank you Lord na ganun lang po ang inabot natin. At saka, di ba Sir Pio, napaka-alanganin, summer, may bagyo. Iyo po, Iyo nga ni. So, well, at least Ma'am Che, ika nang nadagog kan sa tuyang mga paraantabay na daining rason na magpalangkaw na kita kan presyo kan mga produktong agrikultural sa merkado. Tabi, Madam Che. Opo, wala naman po talagang rason sila. Kasi okay naman po,
unless po yan dun sa COVID natin, diyan i-stop po ang mga yung Delivery. pagpasok ng Oo. mga agricultural products. Yes po. Mm-mm. Diyan na naman po tayo magkakatalo. Sana hindi para marami po para magaan po sa mga tao bumili ng mga pagkain. We need talaga food ngayon mga panahon na to. Ano po. Opo. So sabi nga namin, tanim na lang, tanim. So mamimigay po kami ng vegetable seeds next week na naman po Aba, oo. para sa next naman nating taniman. Opo. Oho, sige. Anong mga kuan yan? Anong mga seeds yan, Ma'am Che, ang itataw niyo sa komunidad, tabi? Oh, yung pakbet po natin na sinasabi. Aha. Meron po tayong pechay, okra, ganun po eggplant, pepper, Oho. cucumber, mga ganun po ang ano natin, ang maibibigay naman. So mga pang backyard lang po, Sir Pio. Fast growing, At saka ano? sa communal garden nila. Opo, Iyo, opo. Mga sige. 45 days to 60 days po yan. Okay, Sir sige. Pio. Sige. Tsaka yung maintain po natin yung ating barangay vegetable communal garden po natin. Iyo po, opo, Diretso opo. pa rin po yun, sir. Oo. Ma'am, itong sa mga nagadistribu ng seeds, saan pwede maghagad itong sa mga ordinaryong namamanwa, nagdadangog niyang tabi? Interesado sila sa food sufficiency tabi, food production? Opo. Kami na po ang nag-distribute doon, yung mga community facilitators po ng bawat munisipyo. Meron po yan dyan. Opo, dyan sa munisipyo. Pero hindi pa ngayon. Next week po at inaayos po namin lahat para sabay-sabay po namin i-distribute ulit ang next batch naman po ng ating mga vegetable seeds. Ay, salamat. Okay, sige. Yes. Sige, Ma'am Che, thank you so much po. And salamat sa oras, buda informasyon, buda. Hintayin namin, so resulta kan sa inyong pag-monitor ka itong sitwasyon duman sa 3rd District tabi, Madam Che. Yes po. Sir Pio, thank you very much po sa pag-interview. At rest assured po, ang ating mga farmers, nandito lang naman po kami ni Governor Francis Bichara para po mag-support po sa Indo. Iyo po, ano man ang problema, yaon lang po kami. Matabang po kitang mga resolver taan. Iyo po, thank you po. Thank you so Sir much. Pio, God bless. ABCGB. Sige po, God bless. Ingat po. God bless po. Sige. Love you all. Sige po, Okay, sige. bye-bye Thank you po. po. Salamat mga tugang. Yan po sa tuyang provincial agriculturist, Madam Che Ribeta. Assurance po na ang opisina kan agriculture digdi po sa Albay. Aaktibaran iyan ng mga sitwasyon dyan po sa satuyang Paraoma sa 3rd District asin ang pag-monitor kan sitwasyon ka ining mga agricultural products. Ano nagkakapirang punto, daining rason tabi na magpalangkaw na naman kan mga presyo kan mga gugulayon sa merkado. Stay put lang kamo dyan. Ikadua, aaktibaran itong problema kan mga Paraoma dyan sa 3rd District. Nagkaigwaning buying holiday. So nagbabakal kunta na mga private traders kan aning paroy. Maging so NFA, dahil minaako ning bakong clean and dry, kaya auto na i-stock ang mga inaning paroy kan sa tuyang mga Paraoma. Sana po, paroy na, dahil magkaigwa ng problema na sana kwarta na, so paroy naging bato pa. Ano? We will be right back siguro. Sagkod na kitang alas 10, pading June. Pakalis po kan hurahalawig na parada. Station break, news break, budahanap buhay. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin.
Dahil ang right med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eddie mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw.
If symptoms persist, consult your doctor. Pharax B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Pharax B Complex Daily. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit tunay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, pirma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, on minuto makalihis sa alas 10 nin pagkaaga.
Tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ni Presidente Rodrigo Duterte na mapadara na siya nin mga barko nin military sa West Philippine Sea pagpuon o pag nagpuon ang China na kuhaon ang petrolyo asin pakiaraman ang pinagkukuhaan nin mga mineral sa pigaaragawa na teritoryo. Ini matapos ang pagbatiko sa Presidente kan mga kritiko na dahil sa garong malumoy na paninindugan para ipaglaban ang teritoryo kan nasyon kontra sa China. Sigun sa Presidente, digdi siya maninindugan kontra sa China dahil wara sa kasunduan ang pagkuha ng petrolyo asin iba pang mineral. Alagad sa ngunyan, dahil niya pa nahihiling ang pangangaipo para kumprontaron ang China nin dahil sana sa pagdakop nin sira asin dahil sa paglapag sa sarong journalist. Yan ang pangalas 10 na bareta haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Fernando Di Claudio
Coffee sa Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat, June. Buwelta na kita sa programa. Good morning dyan kay Sir Ato Lim. Sabi ni Sir Ato Lim, keep safe, Papa P. And good morning. Good morning man tabi sa Indo, Sir Ato Lim dyan sa Tapgas Petron Gasul, dyan sa Daraga. Yan, dyan sa may saod. Good morning sa Indo dyan. Kumustaan bentahan kan Petron Gasul? Dyan sa Tapgas sa Daraga. Okay, budak kay Sir Popoy Balmes, diyan sa JRB. Good morning man tabi, mga suki niya tong talagang paraan tabay, day in, day out, wakawak diyan ang DCGB sa Lapu-Lapu. Kasabay ta diyan sa mga baterya, mga pangmatagalan. Mga baterya, calibration, diyan sa JRB, sa kataning sa nakam St. Jude Church, sa Lapu-Lapu. Good morning, Sir Popoy na Balmes. Kay kumpadreng Jun Pitero, maray na aga man tabi. Diyan sa Lapu-Lapu, sa gabos na parahinan yung man tabi diyan sa Lapu-Lapu. Diretso kan mga istorya, nasa linya, si Luens Nabarcena. Luens, go ahead. Good morning. Salamat tabi, Sir Pio. Posibleng dait at tao maggamit nin tultol pera de los ubos ang kadaklan sa mga taga-Legazpi pag-abot sa social media. Dahil lanta sige palan ang dugang nin kasuman nin cyber libel na pigrereklamo kan mga pigsasabing nabibiktima sa City Prosecutor's Office. Ini ang itinuga sa DCGB News, the City Prosecutor Attorney Brian Baleda na apisar sa kaso ng incest rape ang nasambitan ng pagmalgar ang nagpaparadakol na sa indang tigdadangog. Kadaklan mga post din mga pag-akusar din mga pakararaot kontra sa kapwa asin mga malisyosong pag-akusar nin kung ano-anong bagay para sa namaraot ang pangaran kan biktima sa social media. Dainin tigpipili susog kay Baleda may kaso man nin na mga adult ang nagkomitir. Pero kadaklan mga aki ang nagkukumitir kay ni nasaro sa posibleng pigihiling na rason iyo ang pagparatiner sa mga arong dainin maginibo magpaparapo sa naki kung ano-anong dahi pigi-isipan. Yan, nagkakabururyong. Roger. Sigian kaput ka na cellphone, ma-Facebook, mabalandra na kan sa indang mga gustong sabihon without thinking the possible consequences legal. Roger, tapos kadaklan dainin basihan. Daing basihan. Gulpi daang naidemanda na ning cyber libel digdi sa Legazpi. Roger to the tabi, Sir Pio. Aba, dakul pala na. Sabi ni Prosecutor Baleda. Roger to that. Okay. Ano ang mga klase daanin libelo? Ika ngaya kuwang ka. Ika ngaya lalakiro ka. Babaero. Babaero ka. Ika ngaya pogi pa. Ika ngaya mabas ka, mga argaan. Isusaro, dinimanda tab. Inakosaran, pogi. Bako mga akong pogi. Sala ngaya yan. Mas pogi ako. Yan. Matindi pala na Sige. Patanid ni Baleda na magabat ang pinalidad kay Nita ang pinakamalala na pwedeng itaong pinalidad, 10 taon na pwedeng makulong. Kapalit sa nakansaro sa ng pag-post. Iyan, nako. Iga palan kaan mo niya na di sa Legazpi, matindi. Roger. Ang kausa, ang posibleng pigihiling, ining nagkakaburoryong. So, mga nagka-quarantine. Ining, dahing ibang nagiginibo.
Roger to that. Sige, sige. Kaya susog sa iya, ang patanod niya sa mga Tagaligaspi, maski gurano kadipicil ang sitwasyon, magtaga-ingat sa pag-post sa social media, tabako karaw-karaw ang penalidad, may kinaraman sa siring kining bagay, nakadakol ng mga Tagaligaspi, antig dadangog nindang, tig sasabing nagkomitir kan nasambitan ng kaso. Sige. Iyan tabi Sir Pio, mga dagdag pang istorya, halididi sa Regional Center Site, ako po, si Luens Burse Barcena. Salamat, Luens. An apunta ka ito baga, dapat magikitang responsible user kan sa tuyang technology. Ano? Pinoy kaya. Sus Mario, paghuna nindo, igwan na ning blanket freedom dyan sa Facebook. Ano man na aksyon ta, igwan ning koresponsal iyan na responsibilidad. Yan, cyber libel. Paghuna nindo, dakul paran na idinimanda na ning cyber libel, ano? Digdi sa Legazpi. Sige. Good morning tabi dyan sa Malabog. Para dangog tama nini dyan sa may waiting shed, ano? Sa Malabog Candaraga. Dyan sa may Gumahan. Yan, from Tinoy. Tani. Lada, Tani. From Tinoy. Sir Tinoy, salamat tabing marhay sa pag-informar sa tropa kaso diskwedo dyan na nangyari kaso hapon. Nakapag-responde so mga contacts man niya to dyan sa Daraga na tawan ni nagkakanigong pag-aasikaso itong so kaherak man dyan na binangga kan may sa demonyong driver na kan pick up. No? Hiling na hiling duman sa CCTV. Nasa gilid so senior citizen, tinuyo pa duman yun, and pagkatapos, nakabalik pa nga ni sa normal na dalagan so bihikulo, kaya dahi siya magklamar so driver, dahi magklamar na dahi na siyang control. Nasa gilid so, nabunggo, pagkamugo, pang, binalik niya duman sa normal na linya, duro diretso so dalagan, takunda ay na talaga ning kontrol itong auto dyon, pagbangga duman sa tawo, mamamarangkal na siya, dahil niya na babalik sa tamang direksyon. O nabalik sa tamang direksyon, nagdulag pa nga na siya. Gusto kong sabihin, igo siya ning kontrol. And so auto, dahil po ning diferensya. Ano? Sige, dire-diretso muna kita ka istorya. Salamat dyan kay Tinoy, dyan sa Daraga. Ano? Sugumahan dyan tabi. Dyan sa may waiting shed, sa may Lada. Try na agad dyan sa Indo. Nasa linya si kumpadreng Pading Al, go, go, go! Malinaga pa di, aktibong monitoring niyan sa Merkado Publiko kan Legazpi. Pigigibo man kan mga public safety officers para sigurohon na nagsunod sa paggamit ng face mask pati na face shield. Mga nagparasiring sa saod, pati na ang mga motorista sa luwas kan Merkado. Yan ang nilatang sinabi ni PSO Chief Rolis Guerra na kumpirmado sa pag-check ko niyan kan DCGB News sa Merkado Publiko kan Legazpi. Talagang binawal na, so dahinin apirakan face mask, dapat iguanin face shield. Nagralaog sa Merkado. Nakabantay man ang mga taga-barangay, asin mga market personnel, pati na ang mga PSO, naka-monitor sinda sa sitwasyon kan Merkado, pati na sa luwas kani sa mga motorista. May nagkapiraman na pasaway na gusto magpirit talaga dahil ini talagang pigdutugutan sa luwas kan Merkado. Ang mga motorista, pati na mga pampublikong lunadan, check man ini, abisuhan kan mga PSO na sumunod sa health standard, pati ini o parte naman ini kan igigibong laknangon yan kan gobyerno lokal sa order ni Alcalde ng Rosal na dapat talaga medyo mahurigpit ko yan dahil kan mga kaso ni COVID-19 sa Legazpi, at least matutukan lamang sagod sa katapusan kan Abril baka lamang kumalmanaan mga naging biktima digi sa palibot asin yaw man ang pagakuder kan mga law enforcers, partikularmente ang mga public safety officers. Yan pa na informasyon, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Mga observations dyan sa mga pangyari sa palibot, dyan sa Saudan. Ige po, dire-diretso kita kan mga istorya.
Diyan sa luwas, diyan po sa palibot, isihon ta. Kay Ans, good morning. Please go ahead na. Marina aga, Supio, Marina aga sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag man yatong pareta, haros patapos na niya, asin makukompleto na ang pinagigibong konstruksyon kan pati nampo access road dyan sa parte kan East Washington, Legazpi City, pasisiring sa Barangay Kabangan West Road, partikular na sa SM City, Legazpi. Iningon niya na napag-araman kan DCGB News gikan sa DPWH Second District Engineering Office kung saan sa pagbisita kan DCGB News sa Pigapod na saro na naman dyan na access road yan sa may parte kan nasambitan ng mga barangay, haros naaagihan na ini kan publiko, mga motorista gikan sa man iba-ibang parte kan syudad kan Legazpi pinahabo na mag-agi sa Rizal Street dahilan nga ni sa gabat kan trapiko man lalo na kung oras ni na rush hour. Sa ngunyan, susog sa informasyon kan nasambitan ng ahensya, pinag-alokaran man hindi nin 38 milyon pesos kantidad nin fondo para magamit man lalo na ini na saro man ini daw sa priority project kan City Government of Legazpi asin man nasa lindong ini kan Macapa Corporation. Sa ngunyan sinabi kan DPWH Second District Engineering Office sa paagi ni spokesperson Richard Jesus na tigo kompleto na sa naninda ang nasambitan ng proyekto tigo pulido na sa natanganin na totalmente magamit na ini kan publiko. Pero pa sa naging improvement digdi sa nasambitan ng Tinampo CPO, yung dahilan sa nahali na kan Albay Power and Energy Corporation and kinagdyan dating poste sa gitna mismo kan Tinampo na yung posibleng magkausanin aksidente kaya ini apresado man kan mga residentes kan Barangay East Washington, Ilawod East, asin man pasisiring sa Barangay Kabangan dahilan sa mas magayon na ini nagyagihan lalo na kung muya na makatipid sa oras kin pagbiyahe dahilan sa Rizal Street, pano naman kin mga vehikulo, oras na nagkakaiguan ni rush hour digdi sa tuyang syudad kan Legazpi. Roger. So itabi sa Pio ang mga impormasyon pa digdi sa Albay District with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat An sa dagdag na istorya diyan sa luwas kasabay si Boy sa Mobile. Diretso alas 10:18 ang oras. Aramon ta ang mga dagdag pang report kay Renz na Luna. Renz, go. Good morning. Yes, sa Marinaga tabi Sir Pio, na Marinaga sa mga parantabay sa mga dumunyato nga mga baret. Nagkumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia ang hepe kan Dragapian, tinanaresto na ang driver kan pick up na kotse dayo ang nakabangga sa parang senior citizen kaso hapon sa Barangay Malabog, Albay. Very good. Arestado na. Roger tabi Sir Pio. Digdi kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia ang suspect na medbida na si Joseph Maralit Sr. taga-tagas Taraga Albay. As sikon sa iya ni 63 years old. As na talagang grabe ang pagkabuyong tabi Sir Pio. Sinasabi na. May impluensya. Roger. Tama so sa tuyang bana-bana bako. Roger tabi Sir Pio. May impluensya ning bakong tultol na wisyo. Impluensya ning bugsok na likido. Isos Mario Joseph bata 63 years old na si Pai. Roger. Nako naman, naarestar daninda, buyong. Buyong tabi Sir Pio. Paano ang circumstansya da? Sige. Naaresto tabi ni Sir Pio na suspect makalis na makipag-koordinar ang Daraga PNP sa mga police station digdi sa Second District, magin man dyan sa 3rd District, as in, sa tabang naman yan ikang social media na track ang naunambita ng auto, as in, naaresto nga ni tabi ni Sir Pio dyan sa syudad kan Ligaw, kaso hapon. Sa Ligaw na na-arestar. Roger, kaya ibig sabihin, kung pagbabasehan duman sa CCTV footage, halik digding sa Martin Salvacion, so ruta kay ining truck, ibig sabihin, buminalik pa ini. Buminiltada pa. Roger, duman na na-arestar sa Ligaw City, tabi Sir Pio. Sus Mario Joseph naman na ilinga. Anong tultol daw itong gibo-gibo ba ko? Dahil lamang katultuli. Katultuli. Roger. Bayaan niya pa sunabunggo niya. Roger. Hain na iningon niyan si Pai. Kunyan tabi Sir Pio, nasa ipaturo na ini kan Daraga PNP, as in magkakanigong kaso para digdi sa nabitan ng persona. Pinagkumpirmar pa
ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabian Hepe Kadaraga PNP na bako lang pala ini an aksidente na imbeltuhan ining nambita ng persona dahilan sa pinagtutubudan na tulupang insidente ning pagkabangga ang nangyari or imbelto ining personang ini sigundigdi sa Hepe Kadaraga PNP kan mga nakaagi pang mga taon. Aba, di kuan iyan, siguruhon man kan otoridad Roger. na sulay maiaplikar. Roger. Legal na perming laban ta, legal. Roger. Iyo, sos, o di nahimsawa na iyan, kagibo-gibo niya. Roger, baka na mas masana. Baka nahimas masana, tibaad kon maariglo naman itong so, kuan, mag-ariglo duman sa biktima. Oy, sus ka. Uy, sus ko, marasa pa. Bako sa napalan iyan, basado sa pahayag ni, kuan, ni Chief na Betita, kan PNP Daraga? Ni COP Pabia, I should say, opo. Pinagkumpirma rin niya na bako lang ini aksidente. Na-imbelto ining persona dahil lantas ka man nakaaging mga panahon pa, igwa na ining imbeltuhan, tulo pa aksidente. Siguro sa iya ang na-imbeltuhan kay ining naulambitan ng persona. Ay, nako, o yan pa'y, asikasuhaan ato bangon mo, tabi. Maski sayang kita maghururon, bako itong tultol. Ano? Roger. Sa tibang, ang laban. Roger, tabi sa tiyo. Bayaan mo sa na itong so, nabunggo mong nangaya-kaya duman. Para nagdala ko sa gilid kan tinampo. Wala ko sa gilid kan tinampo. Amili ka naka-pick up na magayonon. Roger. Sus, nako. Sige. Yan, tabi sa tiyo. Ano mga dagdag na follow-up sa luwas? Rans Luna, DC Jibinyas. Salamat rin sa mga dagdag na istorya. Dakul kitang mga pag-oror istorya ang kunta kundi kumpad June, pwede na. Kasya na iyan. Sige. Diyan tabi sa Catanduanes, ingat pa kamo diyan. Ta ining bagyo na si Bising, Banwaan. medyo mahahaloy-haloy talaga iyan diyan paglimok-limok. Taan forecast nga ni Pag-asa sa weather bulletin, moving slowly. Tingo. Kaya kamo diyan tabi akising diyan sa Karamuran, buda mga pagtaraning diyan, mga pag-iriba sa Karamuran. Tingo. Buda sa mga norteng Badawaan kang Catanduanes. Ingat po ha. Ta ining si Bising, bakong si Kisi, ining si Bising, mabagal din maray ang dalagan. Ano, ta nauulang siya kan high pressure diyan sa may kaitaasan kan Pilipinas, tabi ha. Kaya ingat ka mo diyan sa baha, baha, landslides, tabi, flash floods, Kanbanwaan! Yan, sa, medyo mauurod diyan, na makakamati pa ning pagpaparauran buda pagpaparos-paros ang mga norteng parte po kan Catanduanes. Sabi ha? Ege. Kaya ingat-ingat po kamo diyan, So ibang mga temas na daita nato karngunyan, diyan na lang tabi sa Bicol Target pagkahapon. Nako, may nag-feedback sa satuya kan pag iyan na driver na Mariosep naman Oy, tabi Chief na Pabia, sige po, i-apply ang lay, tabi nin Maraya. I-apply ang lay, tabi nin Maray sa driver na yan na dapat napanimbagan niya sa iyang gibo-gibo. Nasa influence pa kan na arak, matindi nagpinalidad kan ngunyan baga John bako. Nasa influensya pa kan arak, sabi ni Chief na Betita. Pabia palan, I should say, sorry, Chief na Pabia kan Daraga. Nako, Chief, tabi paki-asikasong maray, akaso niya na. Legal dapat na panimbagan niya sa iyang konsekwensya kan sa iyang ginibo. Kaya po, salamat kan sa ido paginanyog, asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.